Tulai tah a Imphal khopi sung boina ihet soh kei diu ahin, hiche boina hin eiho Kuki society sung jong atongkha lheh jengin, hiche chu ipi ham tia le hin, Hun Festival kimanna chungchang toh, Tronlaubi khomun ti chu Meitei ho koma bomb apohkehna chunga hin, tulai tah in nasatah in Imphal sunga kiphinna jat chom chom aumin, hiche huinun chun Kuki society sung jong ihin jap khauvin, ahimo le khonung tenga le nasatah a iboina diu lampi aumin ahi. Tuni khoa hi video ina sem diu hi topic ni ahilouva le mun ni tah hin ana sem u tin, ana sei u hitin. Ajeh chu tulai tah a hiche Tronlaubi khomun a bomb apohkeh jeh a chapang thi, chuteng tah le Kukite kingohna chung ahin. Akhatna, chuteng tah anina a chun Hun Festival kimanna chunga kiphinna le eiho Kukite chunga thil umdan ho ahi. Mi tampi in tulai tah hi Imphal sunga khu mipi ho le adang dang ho kiphinna boina chu asosang jing lai tah ahin. Hiche boina hi itih le thip ding ham ti kisei theilou ahi. Hiche toh kisai a tuni kho video a hin point ni in ahilouva topic ni mangcha in ana sei ngal u tin, ajeh chu ahung kisamkai lele ahi jeh ahi. Hiche boina khu agamsung uva Imphal sunga mipi kiphin ho khu Hun Festival a jong chu police ho jaona a mipi kinotona jong ana um. Chuteng tah le hiche bomb pohkeh jeh a chu sepai ho, army adang dang ho mipi ho kinotona um. Hiti chu um ahin. Ahi chuna chu het hahsa thim ding ahi jeh a chun ani gel a hi tuni kho video khat na hi ina sem khom diu. Apatna akhatna isei nom u chu hiche Tronlaubi ahilouva le bomb pohkehna chungchang a thilsoh sei u hitin, anina a chu Hun Festival chungchang a chu isei ngal diu ahi. Ahi chu anina na thakhat tabang ipi ham hung kisamkai lele ahi jeh a chu eihon jong ina sei tha got u ahin. Hiche laiya Tronlaubi a kiboina bomb apohkeh hi ina het soh kei diu ahin. Hiche koi suhpoh ham, koi in hiche hi abol ham. Ahivanga chu Meitei te chun tulai gal nei lai ahilouva kidou jing lai ma ihi jeh uva chu pansatna dinga chu Kukite ahi tia eingoh u hi. Hiche bomb suhpoh, hiche bomb thangkam hi Kukite bol ahi tia chu ngohna eikinei hi. Chuteng tah le hiche bomb pohkehna chunga hin chapang ni le anu jong nasatah in akisukha uvin, akisukha go kiu hilouvin chapang teni jong ahinkho ana mollem lhonin, hitichun nasatah a gentheina hi ana um ahi. Chuteng tah le Lamka lang hin jon ding gari truck len tahtah, ipi ham neh ding i ding supply bol ho jong phabep pi ana hal lhauvin, hitichun hiche bomb pohkeh jeh a chun kiphinna ana bol ngal uvin. Hitoh kisai a chun sepai ho in mipi ho chu asosang ho chu kham, akham kitin akham uvin le mipi toh sepai ho jong kinotona, kinahna chu, kisosangna chu apung jal paipai jengin, hitichun sepai iti uva le CRPF ho ahiuvin, amaho hi agari ho, ahilouva a in le lou, a camp ho, hicho geigei a hi mipi ho chun, Meitei mipi ho chun ana halset u ahi. Nasatah a mipi toh kinotona umin army hon jong hitia chu meipung meichang ho jong hi alha jeng u ahitai, mipi chu valse behseh ahitauvin, hichea chu kidim lou u ahitan ahi. Hitoh kisai a chun iga het thei diu pen a chun hiche hi Lamka Gelmol koma CRPF te camp khu ahin, hiche camp khu kibulu a ana kidou u ahi ti hi isuhmil lou diu hintin, CRPF ho in meithal ho jat chom chom alha phat uva chun Meitei ho jong athi amang aum sausau uvin, akisukha tampi tah jong aum uvin ti jong hi thulut chun akimun ahi. Hiche boina jeh a hin agamsung uva jong internet ho thu shutdown ho, ban ho abol uvin, hiche thu ho hi ahung sosang a, boina aumna lou ding ti chu ahi. Hiche jeh a hin amaho gamsung kah Manipur government in district nga ti chu Imphal West, Imphal East, Thoubal, Kakching chule Bishnupur sung hoa jong chun internet ho jong hi broadband ana bol uvin, amaho kikah a hi kiboina asosang jing lai tah ahi. Hiche bomb pohkeh hi Kukite ngoh ding, Kukite gal bolna bana nasatah a dou be ding ti lunggel anei jing lai u ahi, ti hi akichen ahi. Ahile, hiche chungchang a hin CM in jong mi attack ho kiholdoh ding ahi tia chun ahin phongdoh a asei in ahi. Hiche Manipur CM Khenchan in aseina a chun, hitia panla ho chu kiholdoh ding, dan dungjui tah a, achung uva khauh tah a thu kitan ding ahi tin social media ho mangchan tampi ana sei in ahi. Chutoh kilhon chun Home Minister K Govindas in asei be kitna, hitobanga gamsa tobanga mihem kithana hi kimoh vet lou ding, hoitah a kikhol chen ding, achung uva khauh tah a thutanna jong um ding ahi ati ngal in ahi. MLA Keisamthong AC Sapam Nishikant Singh in asei kitna chun, hitobang deilou umtah thilsoh hi mihem jat direct tah a kibulu ahin, chule Manipur chamna le lungmonna sukeh a pang ahiuve atin ahi. Hitobang ho a kona kimuda, kivetda, chule kibungkhenna hung kondoh ji ahi tin ana sei in ahi. Hitobanga kisa mi than a pang ho hi Manipur kipumkhom deilou a galmi joh ahiuve tin Nishikant chun asei in, achaina in tosettu insung mite din lungmonna thu jong asei ngal in ahi. Hiche boina bomb pohkehna chunga hin Kukite akingoh e ti thu jong iheuvin. Hiche Kukite kingoh deilouna hi kineppi umtah Lamka sunga ITLF ho in jong, amaho in jong thu asei uvin ahi. Nisim 7 April 26 nikho a chu ITLF in thuso ana bol ahin. Hiche thuso abolnauva chun, aphochen ding umlouva, bul le bal neilouva ngohna kinei hin kiboina asosangsah ding ahi. Meiteite chunga thilse soh jouse kholgilna umlouva, Kuki-Zo jat le nam toh namdet lou ding ahi atiuvin ahi. Kuki-Zo le Meiteite kikah a um buffer zone hi security force hon khauhtah a aven u ahin, Kuki-Zo ten Meiteite chunga hitobanga buluna anei ding hi ahitheilou thil ahi atin ahi. Tronglaobi kho toh kinai pena um Kuki kho Gelmol hi dalha um ahitan, tuletua CRPF sepai hon pansatna anei u ahi. ITLF in asei be kitna chun, Kuki-Zo jat le nam in buffer zone ho kija ahin, phat masa ho a jong alangkhat a kona palkeh a um tengle bou boina ana soh ji ahi. Authority ho le mipi hon thutah bou apom uva, Meiteite chunga thilse soh jouse Kuki-Zo jat le nam kingohna lou dingin ITLF in jong ngehna hoitah abol uvin ahi. Pachat um lheh uvin. Hiche chungchona jong, hiche boina chungchona ahin, UPF le KNO in jong demna nasatah anei lhonin ahi. Hiche thilsoh hi nisim 7 April 2026 nikho a chu ahin, Bishnupur District hop sunga thilsoh ahin. Chule hiche thilsoh chungchanga tuni kho a April 8, 2026 nikho a hin UPF le KNO in thuphon abolna chun, hiche thilsoh chungchang kholchilna um masanga jat le nam khat min putsah mochan lou dingin media ho jong temna anei lhonin, UPF le KNO chun athite insung mite jong lunghempina anei ngalin ahi. Amaho guh hilouvin, hiche Tronglaobi thilsoh chungchang a hin kineppi umtah nam sepai inei ho UKNA in jong thuphon abol uvin, amahon aseinauva chun, Indian Constitution noiya ja theidola political solution aum ding hi kitup ahi atiuvin ahi. Kiloikhomna in mona neilou milham ho adeh a chapang ho chunga hunam bol ding hi akipom poi. Jat le nam kikah boina asosang venna ding, chule chamna ventupna dinga UKNA in buffer zone kivengtup ahin, kibol jom jing ding ahi atiuvin ahi. Buffer zone hin, hiche buffer zone mun hin khel a P Gelmol Kuki kho a Meitei mipi boina sem ho suhthip a pang CRPF ho chunga jong UKNA chun kipa thu ana phong uvin. Chule hiche thilsoh toh kisai a UKNA member thum akiman e tia media hoa thuso kibol chu adihlou ahi tin jong ahilchen ngal uvin, mipi ten jong inahet diu ahi. Phaicham a alunghang mipi ho asuh lunglhaina dinga adihlou tah kiloikhomna toh namdet louna diuvin jong media ho le concern authority ho henga jong ngehna nasatah abol uvin ahi. Hiche chu i topic khatnau ahi. Tronlaubi bomb pohkehna chungchanga thilsoh le thu kija ho imu ho chu, hiche chu akhatna ina seinom le ina tahdoh nom chu ahin. Tua hin anina dingin hung lut u hiten. Kukite hin Hun Festival hi ina man jing u. Ahitah chu kum sot phat lai chu ana kimang hih jongle, hiche hung kiphudoh a kona akimanna hi sot tho kit ahitan. Hiche hi gal ahung um a le dei banga Hun Festival kiti ho, Chavang Kut kiti ho hi kimang talou ahi. Hijongle tuni kho a Thadou Hun Festival kiti hi kipa nikho ham, ipi nikho ham ti hethei lou leu khop men mi akium tan ahi. Konkhat chu kipah tah a gaman vanga kidemna, kiseisetna um chu. Tua jong hi Thadou le Kuki versus kipito a, ahilou lou tampi kisodoh sa hiche chu eiho le eiho kah kiboina sohna bep min apangin hiche festival hi deium lou tah khat jong ahi thouvin ahi. Tua jong hi jani kho a Hun Festival um a, kiboina ho hi chomkhat hung thip chu. Ahivanga khovei khangvei tin ahung um kit dinga, kiboina hung kithah pat kit dinga um ahi. Hiche kiboina chu ipi ham? Thadou min putna thil khat kibol, Kuki kisumil tabanga aum tah jeh ahi, mipi sosang ahi. Kuki a ahival, Kuki a um u hite ti chu ahin, hiche politics a lut in, nam thu a lut in. Ahethem tahtah lamkai mi, MLA miching tahtah, politics them tahtah ho sei ding ahi bouvin, hijongle tuni kho a eihon itahlang nom chu, miching mithem hon asei ho le amu ho bou itahlang u ahi. Hiche Thadou Hun Festival kiti hi alangkhat a akiman tengle hin, koi kipa ma kiboina asosangin. Tu chunga Thadou Hun Festival kimanna hi Sadar Hills, Kangpokpi District, Motbung ti chu Bethsaida Wangkho a hi kimang ahin, Pu Chongpu khosatna muna hiche hi ana kimang a, Pi MLA, ipi ham, Nemcha holoi in jong houlimna ana bol uva. Chuteng tahle Imphal Valley sunga chu, ipi ham, Imphal Hotel muna chu ana kimang a, hiche a hi Pu Lamjathang le anungjui mi phabep, Mizoram lang lamkai phabep ho toh, adangdang mi phabep ho jong hi ana jao uva, hiche teng tahle, hiche Imphal sunga eimi phabep um ho jong ana jao u. Hidan in akisei in, ipi le ipi kisto hitam, pastor tabang, ipi ham khat tabang, Gao songkhol ho ki-ao uva, hitia mi tampi jong pastor dan, Meitei pastor dan toh akilou uvin, alim u chu vetna le hin, eimi chi chi ahipouvin, amaho jong chu akimang kit in, alim u jong akimu in, ahung jao thauvin, program ho thenso a chu apansah u jong hitei ding ahin. Hitia chu Hun Festival chu ana kimang ahi. Ahile hiche a jong hin, Hun Festival a hin, Kuki mite ti chu konkhat in Imphal a, Lamka langa kona, ipi ham, ahilouva le Kangpokpi langa kona Imphal a Hun Festival manga gache ho chu, Meitei hon hitia chu amatna police ho toh kinoto uva, hitia chu kiboi dan hiti loi jong aum da pon ahi. Hiche a jong chu khat le ni beh chu angol thimthim ho chu mi hetlou kah a galhailut jong hiuvin tin, ahijongle alhangpi a isei nom u chu, hiche nikho a boina um khu Imphal sung mama um dan hi, eimi jong mi phabep um nalai, kasopite ho tuni kho a ihet diu chu, nam miten. Hiche a Hun Festival kimanna muna khu Imphal sunga eimi ho phabep chun amuna kisuhto ding le che ding agot jing laitah uva chu, Arambai Tenggol ho chun Korounganba lamkaina amaho hin kiphinna ana bol uva, sol lou ding, mansah lou ding ti chu ana bol uva, hiche a chu boina sosang lou ahi ti chu achom lam pen a iga tahlang u ahi. Ahile, hiche Hun Festival ikimanna chungchang uva hin, boina jat chom chom ho chu thuchom in koi kit taleu hen, i society sung atongkha lheh jengin, apha hitam, ase hitam jong akisei thei tapon, man man sanga man da dinga joh ale phat dan in aum tan ahi. Ahitia jong koima ana kimang kha lou, hiche hi Thadou kiloikhomna hon ahin phudoh uva, hiche hung kibol ahi jeh hin mi tampi in, miching mithem in apom pon, hiche mingol ho natohna ahi ti dan in akilang in, adeh a Pu Lamjathang Haokip le anungjui phabep ho, amaho lamkaina ana hi jiuvin. Ajeh chu amaho Thadou sunga, Thadou kilamkaisa ahi jeh uva chu amaho nat phapeh jiu ahi. Kuki hile Kuki in um u hite. Thadou, Paite, Marte, Mizo, aduh adah gamtin hicheho jouse hi seipou te. Kuki a i um diu ahi. Hicheho jong chu um tah le Kuki noiya ahiuve. Kuki a um hi jeh uva chu eihon tuni kho a hi thil thah thah i podoh diu, Kuki hi aneo pen a i tun got u dan akilang doh hiche deium lou tah ahi. Hiche jeh a hin Thadou Hun Festival kiman, ahilouleh Thadou min ahung kiphah teng le hin, i nam sung atohkhah val val ji ahi. Chuteng tah jongle, hiche chungchang a thilsoh a hin, L Haokip Kuki in aseina chun, tuni thilsoh hiche hi Thadou is not Kuki kiti hon chihtheina nei uvin, atin headline a khun akoi masapen ahi. L Haokip in aseina chun, tuni thilsoh chu hill area a pat a thilsoh hi dia tahsan umlou tah ahi. Phaicham miho amaho le amaho kikhut lhakhumna ahibouvin, tuchung mingol bultuh khamset Pu Lamjathang Haokip makaina a Imphal tolpi thina phaicham a doi le aiya kithoina hun kiti golnop khat jong hilou. Engset khanset bol a nagache khom jing u hi miching vang na umpouve ti akichen lheh jingin ahi. Mona neilou chapang thina bomb jong chu Arambai Tenggol ho khutsoh ahibouvin. Akhutsoh u chu apoh lou khat bailam tah in Arambai Tenggol bomb expert kiti ho loi jin akhutsoh sa ngei u chu olmo lou hel in ana suging khauvin. Thina khop hel a khutlha ding atiu hilouvin, athilgon u dihlou jeh a chu ahilou lam tah vangse khau ahibouvin ahi. Tuchung Thadou is not Kuki kiti mingol kiloikhom ho khahdohna le chihdohna a nanei lou leu, Valley of Death Imphal khopi sunga bethu kibil tobanga nahung kibil ui thethu diu ahi ti, nangho dinga Pathen a kon gihna achaina ahitai tin asei in ahi. L Haokip in asei bena chun, mite psychology warfare bol dan hi suhtoh them angai in ahi. Gangpi Lungdu ten tua Manipur CM pa hi aluipa Biren ama apao, ama hi, aman pao mama hi amanchah theilou ahi. Athunun joulou ahi. Hiche a suhlhah ding, aluipa mama hi thah tun ding ti hi amahon achepi khat chu ahi. Hiche na politics abol jing u ahi dan jong hi asei in ahi. Hiche Thadou kimanna chungchang mi tampi alunghang in ahi. Chuteng tah eiho jong tuni kho a hin iga vet diu chu, Hun Festival kiti hi Christian te dinga poimo lou ahi ti achomlam pema isei nom chu. Hun Festival kiman jeh a Kuki Thadou kiti a ikiboi u, inam sung a boina kah a Christian tahsan chate dinga jong Hun kiti hi apoimona imacha umpoi ti jong itahlang nom uvin ahi. Hun kiti hi ipu ipa teuvin achomlam pema sei dinga Satan houna, kithoina, thilha houna, adei angaichat um phat teng uva ana bol jiuva. Hiche nikho, hiche phat ti, phat tip um dehlou, adei angai ho, Pathen toh kihouna ti chu Satan thilha hou, jat chom chom ho toh ana kihounau, hiche nikho chu amahon Hun ana ti jiu ahin. Hichu eiho Christian te in ijop diuva jong alom ahipon, jop jong jop ngailou ahi. Hiche min phuna festival aduhdah golnop jat chom chom manna ding lampi umlou ahi ti hi isei nom uvin ahi. Tuni kho a jong imang mang jing uvin, amang nung pan mang tante hijongle, hoitah igel a le, Hun kiti hi thilha hou nikho ahi ti hi isei nom uve. Eihon, ipu ipa te ina chepi sau ahi iti mai thei u chu. Hichu, hiche na chu ibol u chu. Hijongle, ipu ipa ten achepi banga chu bol ihiuva le, thilha hou nikho a iman u ahi tina hi jeng chu. Na Christian hina hoilang ham, i Christian hina um talou ahi chu. Hun kiti hi thilha Satan ho koma kithoina kin ahi. Golnop festival, sorry, festival kin a kimang theilou ahi. Phat khat khat le, hiche hi Thadou phung tribe kahi ti hon Hun kiti hi ahin sei ging jiuvin. Hiche chung thu a hilchetna neocha tuni kho a ina bol diu chu, Hun kiti hi Thuktang in sei tauvin, khopi khat ahilouleh khosung mite hon ana man jiu golnop kin ahilou ahi. Hun kiti hi khosunga doibom khai ho bouvin ana bol jiu ahi. Chule doibom jong hi in jousen akhai thei jong, akoi thei jong ahi kit pon. Chukit le, hun kiti hi nikho tum kisema ana kibol kin jong ahipon. Hun kiti hi masang laiya thilha le doi ana hou, pu le pite hon amaho insung damtheina ding le hausat dinga bou ana bol jiu kin chu ahibouvin ahi. Hiche hun kiti hi khosunga doibom khai hon kumbul, kum kipat til le kum lhunga adamtheina diu, kum lhunga avangphatna diu le muchi, chivo ahoi theina dinga, akang khat atha jiuva, thilha tichu Satan, doibom ahilou leiset pathen ho koma amaho tahsan le chondan dungjuiya phattheina ana kithum jiu ahi. Hun kiti hi Kukite Christian sakho ihung lut masang uva, pu le pite hon thilha le doi ana hou lai khang uva, thilha Satan ho koma phattheina le damtheina ana kithum jinau kin khat le nikho joh ahi ti isuhmil lou diu ahi. Pu le pite khanga hiche doibom khai ho chun hun abol nikho hile, akang khat atha jiuva, amul nel hol chu doibom ana jep pal seh jiuva, akang chu apuma ahon min jiuva, aphe akhiu lhah teng ule, agu ho chu suhbuh louva doibom sunga chu akoilut jiu ahi. Hun kiti festival ho banga golnopna le eltol thil ho akimang thei hilou. Hiche hun kiti Pathen dihtah houte, Christian ten bol thei thil hilou ahi. Ngol lheh jongleu hen, bol thei le bolmo ho hi ihetkhen u ngaiyin. Mingol ho, nam lamkai le society lamkai a apan teng le hin, gamsung namsung dinga kipallhuhna, kinahna, kibungkhenna le manthahna asohdoh jin ahi. Chule miching ho thipbeh a um uva, mingol hon thu atam sei teng le namdang ho musit le nuisi kichang jia, insung, khosung, vengsung, namsung le society sunga kibungkhenna, kidem, seisetna le kitomona ho hi sohdoh ji mong ahi ti isuhmil lou diu ahi. Hiche hun kiti hi achomlam pena Christian ten ibol diu jong ahipon, festival dan a mang pou tin suhmang doh ding ahi. Hiche Hun festival ni teng le taokhomna amang loi jong um kit ji chu. Taokhomna jong man ngailou. Hiche nikho khel khel hi, hi jongle taokhomna thupi tahtah Pathen belna ding nikho dimset ahi. Christian dihtah khat chun hiche thilha houna nikho hi festival aman lou ding, asuhmang ngai. Hiche hung kibol lona hi Christian ihinau jong amang lheh jengin, eiho kikah kiboina asohdoh jengin, deium lou tah ahi. Hiche Hun festival akiman jeh ahin, jat neo, jat len, ahilouva jat chom chom, kikhenna, kibungkhenna ahung sohdoh sah beh in, hiche hi eihon jong ahithei a le ibol lou diu ahi. Amuna jong akiman jongle chi nom jong umlou ahi. Thil jouse geltoh ji ngai. Bible le Christian hinkho toh thil ho hi tekah ji angai jin ahi. Hiche Hun festival hi eima seihat vanga kichai ding jong, min a iman nauva kona itan ding jong hideh lou. Hijongle tahsa le lhagao va hing ihiuvin, Christian khat cheh ihinauva ikitilkhou nom u chu, Hun kiti hi thilha hou ni a mi naman ahin, Christian te dinga apoimo lou dan pa chu iseidoh nom ahin. Achung chuna kinah kibaona jong asosang beh in, igamsung inamsung u kibumkhenna jong asosang beh in. Hichena hi khovei khangvei teng jongle Hun kiti hi min phah da thei leu hen, Pathen lunglam jong hintin, igamsung inamsung a kitona jong hinte ti hi kasei nom in. Hiche kiman lo jeh na jong hi lamkai ding deite, kitum vaipoh ding deite ahi jeh u ahi. Kuki a i um nom lou u, Thadou a i um tah jeh uva chu, Thadou te chun festival khat na i kiphudoh u ahi tin jong i sei nom uvin ahi. Dihlou um tah, dei um lou tah thil kibol ho hi, mipi hon jong, koiman jong i pom da uva le, ana tong hon jong acham louva thip jing inte ti hi ngaidan khat ahi. Hichan a video i sem u tuni khat na nga tau hitin, aban kit lang te kimuto kit tau hite.